Цӕгат Ирыстоны хицауад ӕххуыс кӕны амалхъом адӕмӕн. Зӕгъӕм, раздӕр республикӕйы экономикӕйы рӕзты министрад субсидитӕ лӕвӕрдта паддзахадон ӕххуысы хуызы. Фӕлӕ нырӕй фӕстӕмӕ уыцы системӕ аивдзӕн. Паддзахад дарддӕр дӕр амалхъом адӕмӕн ӕххуыс кӕндзӕн, фӕлӕ ӕндӕр хуызы, бӕлвырддӕр нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕджы. Мамайты Сергей дохтырӕй рагӕй кусы, зӕрдиагӕй дзуры иу ранӕй иннӕ ранмӕ ӕнцонӕй рахӕссӕн цы УЗИ-аппарат ис, уый тыххӕй. Кӕд ӕмӕ стыр нӕу, уӕддӕр медицинон уагдӕтты чи ис, уыдонӕй дӕлдӕр нӕ лӕууы. Ног кусӕнгарз медицинон иртӕстыты клиникӕйы ӕрӕджы фӕзынд, фӕлӕ йӕ куыстӕй иууылдӕр разы сты. Переносной аппарат. Хӕсгӕ аппарат дан у фӕндзай у хӕрзхъӕд ӕмӕ фадат дӕтты дадзинтӕм кӕсын ӕмӕ сӕ дуплексон ӕмӕ триплексон бӕрӕггӕнӕнтӕ базонын. Тугдадзинты куыд тагъд згъоры, уый сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ атеросклеротикон ивддзинӕдтӕ раиртасын. Зынаргъ медицинон кусӕнгарз балхӕнын медицинон уагдонӕн сӕхи бон нӕ уыд. Рынчынтӕм сӕ хӕдзӕрттӕм цӕугӕйӕ та арӕх бахъӕуы. Тынг пайда у, пациентмӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы УЗИ-аппаратимӕ цӕуын. Ныр дохтыртӕн дзӕвгар ӕнцондӕр у, рынчынтӕн дӕр тагъддӕр баххуыс кӕнын сӕ бон у. Нырыккон аппарат балхӕнынӕн спайда кодтой паддзахадон ӕххуысӕй. 2016 азы нӕ клиникӕ райста паддзахадӕй ӕххуыс. Уыцы ӕххуысӕй клиникӕ балхӕдта ультразвуковой аппарат, кӕцытӕ хъӕуынц медосмотртӕ кӕнынмӕ. Нӕ клиникӕ ам йӕ бынаты уӕлдай ма рацӕуӕм организацитӕм, уым фӕкӕнӕм медосмотртӕ. Хадаты Георгий у амалхъом адӕймаг, паддзахадӕй райста ӕххуыс йӕхи хъуыддаг сырӕзын кӕнынӕн, иу ӕмӕ ӕрдӕг милуан сомы субсиди. Ныридӕгӕн сарӕзта фермӕ 506 сӕрӕн. Бӕстыхай у цӕттӕ, ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгарз дӕр дзы ис. Фӕлӕ цӕмӕй фос балхӕна, уый тыххӕй йын ӕхца нӕ фаг кӕны. Фермер йӕ зӕрдӕ дары, хицауад та йын кӕй баххуыс кӕндзӕн, ууыл. Мӕнӕ животноводческий комплекс вести искӕнун нӕ фӕндуй, фал нӕ равгитӕ нӕ хъӕртунцӕ уойбӕрцӕ. Уодзӕй си фондсӕди сӕри баст. Косӕн бунӕттӕ дӕр фӕффулдӕр уодзӕнцӕ, там архайдзианцӕ ма никки фулдӕр косӕн бунӕттӕ скӕнӕн. Уомӕ гӕсгӕ ба мӕнӕ нӕхуӕдтӕ нӕхе продукцийӕй алцидӕр куд кӕнӕн. Нӕ республикӕйы экономикон рӕзты министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй субсидитӕ дӕттыны системӕ ахсджиаг нал у. Ныртӕккӕ паддзахад амалхъом адӕймӕгтӕн ӕххуыс кӕндзӕн ног фӕткмӕ гӕсгӕ. Данная форма поддержки. Федералон ӕмвӕзадыл ацы ӕххуысы фӕтк нал кусы, ӕмӕ ӕппӕт паддзахадон ӕххуыс дӕр хизы, ӕхцайы фӕрӕзтӕ фӕстӕмӕ фидын кӕм хъӕудзӕн, ахӕм куыстмӕ, ома кредиттӕ льготӕты хуызы дӕттынмӕ. Ныхас цӕуы къаддӕр проценттӕ фидыныл регионалон организацийӕ ӕнӕмӕнг ӕххуыс райсыны тыххӕй, ома банкмӕ курдиат бадӕтгӕйӕ организаци хъуамӕ ӕхцайы ныхмӕ исты исбон ныууадза. Паддзахадон ӕххуысы ног системӕ йӕхи куыд равдисдзӕн, уый бӕрӕг нӕма у, фӕлӕ амалхъом адӕймӕгтӕ цӕттӕ сты ӕмӕ цымыдисӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ивддзинӕдтӕм. Арӕх ногдзинӕдтӕ амалхъомдзинады рӕзтӕн фылдӕр фадӕттӕ байгом кӕнынц. Биджелты Берта, Джиоты Николас, Суанты Алан, Александр Левченко, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.